Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv yog Sib Muaj Xis News rov qab los muab xov xwm. Qhov xov xwm hnub no kuv yuav hais txog ntawm kev nrhiav hauj lwm nyob rau teb chaws Los Tsuas. Txoj kev nrhiav hauj lwm nyob rau teb chaws Los Tsuas, hauj lwm nws muaj ntau tsav tias hais txog ntawm kev xab mav hauj lwm thov kom nej xav kej. Yog vim li cas thiaj tias kom nej xav kej? Cov hauj lwm uas lawv pab kaj tsis no, xws li cov hauj lwm hais tias lawv lub npaum li xav no nws muaj lais daib zoo, tsis cam kam phu thi mis kam xwm xam los yog tias tsis cam kam tus neeg uas yuav kawm ntawv siab kawm ntawv qis los xav maj ua tau. Thiab tsis tag li ntawd tseem hais tias cov neeg uas muaj hauj lwm lawm los lawv tseem xav maj ua tau, tseem kawm ntawv los xav maj ua tau. Cov hauj lwm ntawm no yog ib co hauj lwm uas yooj yim, koj xav maj mus ua thaum free time los yog tias ua lub sij hawm thaum koj vaj twg los tau. Tsis tag li ntawd xwb, lawv tseem hais tias lawv lub npaum li xav no yuav muaj holiday rau koj mus thoob thiauj nyob rau no ib xyoos, xav maj mus thoob thiauj nyob rau txawv teb chaws li ib zaug los yog ob zaug. Ntawm no nws yog qhov naj xom cai nyob rau peb cov tub ntxhais hluas. Dhau ntawm kev thoob thiauj lawm, lawv tseem hais tias yog tias koj ua hauj lwm nyob rau lawv lub npaum li xav no, koj xav maj muaj tsheb, tsheb cav tsheb loj los yog tias muaj vaj muaj tsev xws li luag tej, koj xav maj tsis ntshaw, koj xav maj ua tau free time. Yog li ntawd txoj hauj lwm no nws zoo yooj yim heev rau koj. Thaum lawv pab kaj li no ces nws kuj ua rau peb cov tib neeg uas xws li cov tib neeg tsis muaj kam xwm xam, hais lus siab uas yog cov neeg hias uas tuaj maij xws li cov neeg hias cov mus ces los yog tias cov neeg ua hauj lwm los yog cov laus nyob rau yav toj siab los yog cov nyob hauv nroog no los yeej tseem muaj xuaj. Peb cov me nyuam Hmoob nws yog ib xuaj uas cov poob los rau cov hauj lwm no vim rau qhov tias peb cov me nyuam Hmoob no nws tsis muaj kam xwm xam txog dab uas lawv yuav dag ntxias rau yus. Vim rau qhov tias thaum lawv dag ntxias no ces lawv yuav muab tej kam thoob thiauj, tej vaj tej tsev, tej tsheb no los mus dag ntxias peb cov me nyuam Hmoob los yog tias dag ntxias txhua leej txhua tus. Ces nws kuj ua rau ib qho deev nruj rau peb cov tub ntxhais hluas los yog tias cov laus cov hluas uas nyiam nyiam ua hauj lwm nyob rau hauv nroog no, nws poob rau qhov no. Thaum lawv ntxias tau poob rau qhov no lawm, lawv twb tsis yog tsis tag tias lawv ntxias tau koj mus, lawv tseem yuav hais tias yog tias koj yuav loo rau qhov thub lub kiv ntawm no, koj yuav tsum tau uas nqis peev ua ntej, xws li yuav tsum tau nqis peev nyiaj kom ntau xws li 10 lab coj los loo thwm ua ntej. Vim rau qhov tias lawv yuav hais tias vim rau qhov tias yus loo thwm me me ces yeej tsis tau dab tsi, yog li ntawd thiaj yuav tsum loo thwm qhov loj ua ntej. Ces koj loo thwm yeej npag ces koj xav maj nkag rau lawv lub npaum li xav koj mam li ua hauj lwm tau mus pab tsam. Yog li ntawd, thaum lawv hais li no, ces thiaj li ua rau uas cov tub ntxhais hluas nyob rau tsis muaj kam xwm xam no lawv xav hais tias ub yog lawm, vim rau qhov tias yav tag los peb loo thwm no peb loo thwm me me ces thiaj tsis tau hauj lwm, thiaj tsis tau mus thoob thiauj, thiaj tsis tau vaj tau tsev li luag tej. Yog li ntawd, lawv thiaj li tau mus hais tej niam tej txiv muag nyuj muag twm muag liaj muag teb tuaj nkag rau npaum li xav no, txhawm rau qhov tias lawv muaj qhov fam hais tias lawv yuav tau mus txawv teb chaws, lawv yuav tau vaj tau tsev tau tsheb zoo li luag tej, tsis cas pes tias yuav kawm ntaub kawm ntawv kom keej thiaj nkag tau lub npaum li xav no. Ces qhov no nws kuj ua rau kev puas tsuaj uas xoj laim yog ntawm peb cov me nyuam Hmoob. Nej yeej pom xws li nyob rau hauv Facebook lawv pab kaj xws li hais tias txais neeg ua hauj lwm tsis cas kam muaj vub thib kam xwm xam, xav maj ua hauj lwm ib hnub no tau ib ob xees, los yog tias ib hlis no xav maj tau txog li kaum tawm phav npaj toj ib as thiv no na. Qhov no yog ib qho uas npa nham uas loj nyob rau kev nrhiav hauj lwm nyob rau hauv nroog no, vim rau qhov tias peb cov me nyuam Hmoob los yog tias peb cov tub ntxhais hluas Hmoob no kawm ntaub kawm ntawv los kuj nrhiav hauj lwm muaj ntsis nyuaj, nkag lav nkag phav ub no los ziag no lawv yeej txawv xiaj xais. Qhov no kuj yog ib qho an tab lais nyob rau hauv peb cov tub ntxhais hluas. Yog li ntawd kuv Sab Muaj Xis News thiaj pom tias qhov uas teeb meem ntawm no yog tias kuv tsis thuam tawm ntshe ces muaj peb cov tub ntxhais hluas uas yuav mus poob rau qhov no coob. Cov tub ntxhais hluas uas poob rau txoj hauj lwm ntawm no nws muaj li ntawm li 50 percent los kuj tsis paub, vim rau qhov tias nyob rau hauv lub npaum li xav uas cov npaum li xav lawv dag no nws dag tau peb cov Hmoob nyob rau hauv coob leej lawm. Tsis tag li ntawd thaum lawv dag tau peb cov Hmoob nkag rau hauv lawm, ces peb cov Hmoob nyob hauv lawv tseem dag peb toj thiab, vim rau qhov tias lawv hais tias nej tsis ntseeg hais tias peb lub npaum li xav no yog npaum li xav tiag, tab sis nej sim saib no, nej cov neeg Hmoob nyob no lawv xam maj ua no koj tsis ntseeg koj mus nrog tus Hmoob no, tus Hmoob no tham los tau. Ces thaum koj pom hais tias hauv lub npaum li xav ntawd muaj peb cov Hmoob nyob hauv, ces koj yuav muaj khuam vaiv vas cais hais tias, ub, tej zaum lub npaum li xav no yog tiag tab sis mas tiag tiag lawm, cov uas Hmoob ua hauj lwm nyob rau hauv, ces lawv yog lawv dag lawv niam lawv txiv li nyiaj tuaj los yog tias cov muaj nyiaj ces lawv poob nyiaj nyob rau hauv ntau lawm, ces lawv yuav dag kom tau koj mus. Yog tias thaum lawv dag tau koj mus lawm ces lawv yuav laib koj puab nyiaj noj ib yam. Ces qhov ntawm no kuj yog ib qho an tab lais nyob rau peb cov tub ntxhais hluas uas txom nyem nyob rau yav toj siab. Kuv Suab Hmoob AC News thiaj li xwm xam thiaj li thov muab tsab xov xwm ntawm no faj fim rau cov tub ntxhais hluas uas nyob rau hauv nroog los yog tias cov tub ntxhais hluas uas nav xwm xam tab tom yuav tuaj xeem Mus Xos no es lawv yuav ham lais daib phwj yuav ua rau lub sij hawm uas tias xooj vaj ntawd. Qhov no nws yog ib qho an tab lais, vim rau qhov tias lawv dag ntxias no ces yuav ua rau tib neeg qaug. Thaum tib neeg qaug lawm ces yuav poob nyiaj poob txiaj, yuav mus hais tej laus, ces yog thaum tej laus tsis kam ces yuav muaj mas ham li ub li no. Yog li ntawd kuv Suab Hmoob AC News thov muab qhov xov xwm no tshaj tawm nyob rau cov tub ntxhais hluas uas los yog tias cov neeg ua hauj lwm nyob rau hauv nroog kom muaj kev ceev faj. Yog tias nej yuav nrhiav hauj lwm los yog tias yuav ua hauj lwm, nej yuav tsum xwm xam hais tias lawv pab kaj ntawd ne nws yuav tsum muaj lub npe npaum li xav hu li no, nyob rau thaj tsam no thaj tsam no ua hauj lwm ne, nab thib hauj lwm nws yog hauj lwm dab tsi, ua thaum tsawg moos txog tsawg moos, es noog kom laj iab sij hawm hais viaj ntawd nws ua li cas nej mam li ua. Nej thiaj tsis raug txog txoj kev zoo yam li kuv hais uas cov phooj ywg Hmoob ua hauj lwm nyob rau, cov phooj ywg Hmoob uas twb muaj coob leej ntau tus uas poob rau txoj kev no tab sis lawv tsis kam hais tas.